Sin a bheith sin an ghaoth, mhaith a dhuine. Ach cuirigí fáilte roimhe, Scoil Naomh Muire, Machaire Rabhartaigh. Briseadh nuachta, Éamonn Ryan ag cur stad le daoine ag baint móin. Beidh siad ag teacht isteach agus amach ag caoineadh. Mise liom féin inniu arís. Ag déanamh achan rud liom féin. Chloe sin, tá sí go fóill sona breá. Farmer's Journal, gan farmer ar bith sa pharóiste. Cén sórt scrap atá thall anseo aici? Avocado, ní hionann duine avocado thart anseo agus coffee, ní ólann duine coffee, tae, tae agus tae, cancer tae, Chloe, déan deifre, tá mé anseo liom féin ag roinnt na maidne. Ar fuisleach, níor oscail teach ní bhog anseo ann. Mar a dúirt mé, tá mé anseo liom féin ag roinnt na maidne. Sin é, tá muid ag ceannach níos mó de na avocado sin, tá siad dul sa bhruscar. Ó tá gá leo sin. An bruscar. Tá siad an méid uilig fá Bhaile Átha Cliath. Dhia thaiscí, níl muid fá Bhaile Átha Cliath, ach tá muid i dtóin Dún na nGall. Tá daoine sa cheantar seo nár ith banana ariamh. Tá tusa do luí sna seandáil i gcónaí, ar a bhfad dúinn a bheidh níos mó aimsire, urchar Dunnes Stores, dhéanamh home deliveries, agus Aldi. Téigh isteach chuig an bhóthar agus téigh faoi bhun an rothair nua, lárnaigí Sin an rud atá tugtha leis an tír seo, achan rud ró-éasca. Nuair a bhí mise óg, bhíodh do chuid glasraí féin a fhás, do chuid prátaí féin a fhás, uibheacha ó do chuid cearca féin, feoil ó do chuid ainmhí féin agus móin ó do phortach féin. Á bhuel, mar sin ní bheidh siopa ar bith in Iarthar Binne agus thiocfadh leis an mbeirt againne a bheith ag siúl thar sáile i dtráth na seandálaíochta. Ná bí tusa ag tabhairt aon seanchaint domhsa. Seo, tá mise ar shiúl an tae. Bhuel, ná bí i bhfad. Tá mise ag urchar dóigh na uair thig leis an siopa beag seo a thabhairt suas go dtí an bhliain 104. Bhuel, fág na avocados agus skinny lattes i do dhiaidh. Cé faoi stand-off na computer? Xbox, Minecraft, PS6 dom seo. Feiceann tú thall ansin? Sin stand iomlán le murlíní agus liathróidí peile don aos óg. Níl feidhm ar bith le Xbox ná PS6. Bhuel, cé faoi stand deas le smideadh do na mná? Feiceann tú thall ansin? Sin stand iomlán le taos fiacla agus deoch. Tá mise ar shiúl chun an tae. Agus ná bí ag cur isteach ordú úr do Mhicí mar seo tuigte. Ná le Dia a leithéid de mholtaí. Na seandálaithe, na seandálaithe, níl airgead acu sna seandálaithe. Ok, seo an ceart anois. B'fhéidir avocado deas le dul leis. Tá sin sa lóide agus coinnigh do chuid avocados. Chuala mise go raibh an tAire Eamon Ryan sa cheantar. Ná labhair liomsa faoi Éamon Ryan. Má fheicim é, tá cúpla focal ar mhaith liom ráit leis. Muise, dhéanfaidh é. Fág cúis breith dom mar sin. Cén dea-fhocal sin? Seo, seo, déan tusa anois iontas, nuair atá daoine móra ag caint, téann tusa thar na bréagáin deasa. Níl mórán cuma ar an phlean úr ag Éamon Ryan, achan duine ina chónaí i lár an phortaigh agus iad ar rothar rua le teacht ó tír eile. Cuma ar bith, ach is í an tsochaí. Bhuel, thig liomsa inse píosa, gan dabht ar bith, bhí mise ag baint móin fad agus bhí m'anal agam. Seo leat amach, tá mise ag gabháil na babhtaí, sé leat. Achan samhradh caithfimid dul 'na phortaigh dá bhfeicfidh muid roinnt easpa go dtí deireadh leis. I'm a child, get me out of here. Ní stop le páirteanna tabhairt amach, sin an dlí nua agus ba chóir do cloí leis. Beidh mo chinneadh meann meanfar go hIfreann, ag éisteacht leis féin agus an seantarracach sin. Dul siar agus aniar an bhanna mór ag díol móin. Ar caithfidh tú carbhat a dhéanamh? Muise, ní chailleann sé mórán dó. Buidéal beag coke agus brioscaí don tachrán bocht. Ach ní tarrac. Cé dúirt tú? Rud ar bith, tá sé an t-am don Nuacht a léifidh Maggie Rose na fíorscéalta inniu, beidh an tAire Eamon Ryan ag tabhairt cuairt ar Dhún na nGall agus ag plé cad é mar atá ag éirí leo ó cuireadh stad le daoine ag baint móna. Bhreithnigh mise na scéalta ar tús ach tá Aidan Ó Neachtain anois beo. Fág an portach! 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 An é sin Éamonn Ryan? Ní hé, bhí rothar ag Éamonn Ryan. Bhur gcéad fáilte a lucht féachana. Tá mé anseo in iardheisceart Dhún na nGall, áit a bhfuil cuid mhór daoine cruinnithe chun fáilte a chur roimh an tAire Eamon Ryan. Is cosúil go bhfuil lúcháir ar na daoine atá anseo inniu nach mbeidh orthu dul 'na phortach níos mó. Bhí móin le baint anseo i nDoire Chonaire le na céadtaí bliain anuas. Agus choinnigh sé obair leis an phobal nuair a d'oscail ESB an stáisiún móin i Mín an Choinn. Bhí fearg ar chuid den phobal nuair a bhris an scéal amach nach mbeadh siad ábalta móin a bhaint. Ach, mar a dúirt mé cheana féin, tá cuma bhreá sásta ar na daoine atá anseo inniu. Mé, tá seans a bheith ar an teilifís. Is cosúil go bhfuil lúcháir ort nach mbeidh ort dul 'na phortach níos mó. Ah, yeah, is ann atá an lúcháir. Bhí fuath agam móin ar phortach. Gach bliain chuir mo mháthair isteach go dtí mo chodladh leis an móin a bhaint. Agus go maith an obair leis. Bhí, bhí mo leis. Bhí orainn dul suas agus iad a tiontú agus cráigeadh agus bhí a bhaile a chráigeadh go raibh drochsamhradh ann. Sin achan samhradh thart anseo. Ní raibh sé chomh holc í a thabhairt abhaile le blianta. Bhí tada go dtí chos na mná. Seo gan trua. Cúrsaí aimsire anseo anois. Lá eile scamallach anseo. Drochaimsir ar na daoine ar bith atá ag dul na portaigh. Beidh muid ar ais le Tríona tráthnóna ar a sé a chlog. Slán agus beannacht. Más aoibhinn is mian, bhí cuma iontach crosta ar Liam. Bhuel, ná maith Liam agus Ethan, ní bhfaca sin é am an tsaoil an Tá an cárta céim a Bhrian Ó Conghaile, is maith an rud é tá na cúig cinn níos mó. Tá traein dúil agam, mar sin ní miste liom. Arú, ní rómhaith, is deacair punt a dhéanamh. Sin díol ort. Gual, móin agus. Níl mórán airgid sa scrap sin. Sé, déan euro ar avocado agus bainne te! Réidh Price, sin an cineál cainte is maith liomsa. An é seo an siopa atá ag díol avocados agus skinny lattes? Seo chugam duine eile, duit. Tháinig mise tusa ar dhuine. Tháinig bhal. Tá scaifte mór amuigh ansin. Tá súil agam nach bhfuil Liam Deacon gur mar Eamon Ryan. Chomh maith le gual. Faois leatsa. Sin €10. €15 le do thoil. Caithfidh mé inse do mo chomhlacht ní ligfidh. ceadú Dráma iontach topiciúil. Caithfidh mé comhghairdeas a thabhairt agus fosta comhghairdeas a dhéanamh leis na cuairteoirí agus bhur gcuid tuismitheoirí. Bhuaileam anois, b'fhéidir bronnadh a dhéanamh ar an ainm seo ar Thomas Scoile mar gur ghlac siad páirt inniu. So,